Dans mon pourtant remarquable dictionnaire universel de la peinture en 6 volumes, qui date des années 1970, le naturalisme pictural est réduit à quelques adeptes allemands, belges et suisses. Pas une ligne sur les deux Jules, Bastien Lepage et Breton, ni sur Julien Dupré, des noms qui aujourd'hui ne disent plus grand-chose au public français. Le public américain fit moins la fine bouche, et il faut savoir que l'année qui suivit le grand krach boursier, avant qu'American Gothic de Grantwood ne devienne l'icône que l'on sait, la peinture la plus populaire présente sur le sol américain était le Chant de l'Alouette de Jules Breton. Né à Courrières dans le Pas-de-Calais, ce peintre est en effet l'auteur de quelques-unes des plus fameuses peintures consacrées aux paysans, au même titre qu'un Jean-François Millet, malgré son déficit de notoriété. Et pour que se répande en Europe, mais aussi aux États-Unis, une imagerie paysanne au naturalisme convaincant, difficile de dire des Angélus et Chants de l'Alouette, lequel a été le plus déterminant. Si Millet est incontestablement le plus grand peintre du paysan, Jules Breton est son poète et son prosateur. On est loin de l'artiste insignifiant qu'une opinion publique avide de raccourcis a tenté de nous imposer. Les historiens d'art de la seconde moitié du XIXe siècle ont en effet jugé sa peinture fade et sentimentale, ce qui a sans doute condamné les quelques timides tentatives d'exposition autour de son œuvre. Mais il est vrai qu'il admirait Millet sans réserve, ce que prouvent ces glaneuses qui lancèrent la carrière de Breton au salon de 1855. Contrairement à une idée reçue, ce clocher n'est pas celui de Marlotte, mais celui de Courrières, sa terre natale. Il ne cessa effectivement jamais de l'évoquer dans ses toiles, où les amateurs ne manqueront pas de pister le clocher de l'église Saint-Pia, présent nombre de fois. On lui reprocha aussi son idéalisme par opposition au tableau de Millet, avec ses paysans courbés sous le poids de leur charge et sous celui des siècles, forcément plus proches de la vérité que ceux de Breton. Contrairement à beaucoup de naturalistes, Julien Dupré n'était pas issu d'une famille paysanne, mais il vénérait Millet comme Breton et quitta son atelier parisien pour la Picardie et ses fenaisons. Regardez cette moisson en Picardie qui attira l'attention sur lui au Salon des artistes français. Les paysans semblent bâtis de la terre même qui colle à leurs sabots. On est plus proche ici de Daumier que de Breton. Mais il semble s'agir d'une étude et ses œuvres suivantes seront nettement plus fouillées, avec une science de la lumière et du foin, particulièrement adaptée à sa touche virevoltante, tout en liberté. La beauté de cette herbe qui s'envole sous le ciel picard est à son zénith dans sa toile Les Foins, qui renouvela le genre en isolant un personnage féminin dans ce qui est pourtant censé être un travail collectif. Dupré utilisera régulièrement le même artifice, séparant un ou deux paysans de leur communauté, pour mieux souligner la difficulté du travail agricole. C'est peu de dire qu'il inspirera de nombreux artistes. Tout aussi perceptible par la grâce de son coup de pinceau et par les tourments qui agitent ses ciels menaçants, la vitesse des gestes. On devine qu'elle est motivée par la nécessité de finir l'ouvrage avant l'orage. Rappelons-nous que du vivant de ces peintres, nous étions bien plus proches des activités paysannes que nous ne le sommes aujourd'hui, et que chaque famille française comptait plusieurs agriculteurs. Au bout du compte, plus qu'un peintre naturaliste, Jules Breton est un romantique, et sa vision du paysan est celle d'un être fondamental, héritier d'une tradition ancestrale totalement imperméable à la révolution industrielle. C'est en ce sens qu'il provoqua le rejet vigoureux d'Émile Zola. De son côté, Julien Dupré, à l'instar de nombreux artistes du même courant, rencontra outre-Atlantique un succès plus important qu'en France. Pour admirer ses tableaux, prenez le bateau. Les musées de Saint-Louis, Boston, San Diego, San Francisco ou encore Houston vous vanteront les beautés du naturalisme français avec un plaisir non dissimulé.